Base. On jaaraama. Na tan wulu. Salminee mi, he. Woy. Ko min Mariam Touré, madame. Aliena ba, Aliena tun. Tanti, Naya. Please, Naya. Naya. Halima. Y a pas de problème, Naya. Naya. Y a pas de problème, venez. Ine na koste. Yusuf. Eh, viens, on va chercher les sacs. Madame, eh. Madame, eh. Eh. Madame, eh, Naya. Yusuf tourni ga ar. Ngu men fii Alla. Onon kadi ko menen woni ka radio. Ye. Biro e. Na? Hiɗon anndi Saba? Ko menen darni jaami on Saba. Nasera ko c'est Sara Musaya, non? Nasera ko ɓe ka darni Sara Musaya kadi, Nasera ko kadi. Ko ɓe ka darni ɗo kadi. Il faut e mum kono acce hakke fii Alla. E biro. Sene, are non. Hay fii. Woni jam. Le micro n'est pas bien placé. Biro, ko honto on ɗon iwde? Aɗa iwde Segonde. Ko on ɗon gollude? Awa. Menen ɗo ko mojobere inneteende assistance humanitaire d'urgence. Ko mojobere wallitotoonde jamaanu ɓe mara nawnuɓe ɓen, e nayeeɓe ɓen, e ɓe alaa ɓen goɗɗum. Haray ko jaajiraawo amen wonɗo Aisha Nenet to Aisha Nenet wonɗo États-Unis. Ko on neldi men ɗum ɗo. Donc onon kadi ko arsike mon on ni. Hara on seetinaali nani? Bien. Golle amen ɗen ko non ko watta ko miskinaaɓe e julɓe Alla ɓen. Hari men feƴƴiiɓe men haccike onon yi'ude ka ngesa. Min inni yo men yiltito men okkora on ñaametee. Kemu ne? Awa. Awa, awa. Awa, ko non woniri nani? Hara yo Alla ɓurtu moƴƴinde. Ko non woniri, ko doguɗon kon kadi meɗen anndi, way on annda. Bien. Ɓen anndi. Hara wonaa ella on non kadi muññondira e nani. Hara kadi fii mbodooji ɗin, wonaa yawre. Ko ɗum ɗo seedintini, haray nule ɗen no yottaade. Ani ko julɓe ɓe woni men e wallitaade. On tini, biya. Awa. Hay kilo gooto men jogaaki ka suudu. Waaw. Ça va aller, na? Ola, ça va aller. Ça va aller. Yo Allah ɓurtu moƴƴinande nan. Menen kadi wonaa sonjugol on. Ko fii vraiment meɗen yalti ka caye ni, meɗen iwde ɗum han ɗo e to kursa. Ko ton men woni iwde. Kala mo men fotti ka laawol, men okkora on tigi ñaametee on. Nani? Albarka. Yo Allah jaɓu sadaka yottinaanuyeeji ɗin. Ko Sista Aisha Nenet mo Amérique. Kanko neldi men ɗum ɗo. Nani? Awa. Barka nani? Walla ɓurtu moƴƴinde na? Ko non woniri. Allah ko amin. C'est ça, mesdames, messieurs. Oh là là. C'est ça même. Tu peux m'envoyer mon sac rapidement, s'il te plaît, le sac noir? Youssouf, assistance humanitaire d'urgence, reste et demeure l'une des meilleures organisations en Guinée-Conakry. Vous l'avez noté, c'est des mamans que nous avons rencontrées. Et elles quittent le champ. Voilà, donc, très rapidement, nous, membres de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, on va les aider rapidement. Kam on no woɗɗiti ɗo? Ah, awa. Ɗum ɗo kadi ko Madame Rose Keita, wontirɓe ka meɗen France. Hiɓe addani men mbuuɗi, ɓay on inni on alaa fuy ka suudu ɗon sammi. No ɗo sammi. Ɗum ɗo kadi 100 000. Watto hoore ɗo, nani? Bien. Barka. Awa. Ça va aller. Ça va aller. Nani? Bien. Haray ko ɗum wonno ko ɓen darnani on jooni, haray tigi tigi o men yehi. Hay si on hulaali na, salmondire. On jaaraama. Barka. Barka. Amina. Continuez à nous soutenir, vous l'avez noté. Il y a des personnes vulnérables, les personnes qui sont dans le besoin dans les villages. Il faut sortir de la capitale, visionner les villages pour comprendre la souffrance des uns et des autres. Quant à nous, membres de l'ONG, grand merci à tout le monde et les partenaires de confiance. Prenez bien soin de vous.